โอเคสวัสดีอ๋อคันนี้จะไงนั่งยืนนั่งเรียนศึกษาประต่อเตี้ยปีคอมพันธ์ในระบบซีมันต์ UI ได้ปีวิดีโอมุนมุนยังบานเหตุเหียนหน่อยไอ้ปีการตลาดหนึ่งการสตอแต่งใบประเภทวงวิ่งคือตามระยะการดาวน์โหลดเดรกพักเคปประโยชน์เพื่อตามน้องการเพื่อตามอันปีอัมมันนั่งการปรามุ่ยเตี้ยคือ CDN source จังไงนั่งยืนนั่งศึกษาปีคอมพันธ์ในระบบคอมพันธ์ในระบบไทม์เตี้ยแต่ตอนตัวหนังซีมันต์ UIจังขนมมีเรียนนั่งยืนนั่งยืนปีtake button ยืนนั่งเรียนประกาศ button ในขนม framework มวยนั่งจังขนมการประกาศ button คือเรียนปีระเบียบในการประกาศยืนไอเพอร์เดียวมือดาวประกาศกับบ้านได้ยืนหาคลาย UI button กับบ้านนั่งระเบียบมวยเทียดคือยืนประกาศ button จะแถมดองจังนับใบประกาศ button บ้านระเบียบที่มวยยืนจะ say button ให้นักชมว่า buttonถ้าเราอยากจะเอาไปจะโชว์มาคลิกก็จะให้ดักคลิกตัวตอนนี้ขนมนั้นยังได้ค่าตัวแต่ปลาคลาดับใบฮาวสไตล์บ่ยูสิมันเต็มยูไอมาปลายังดักคลาดจังมาหายปริฟิกบอกวิธีจับดามเปลี่ยนคือวิจับดามได้เปลี่ยนยูไอจังไอ้ดำเป็นเปลี่ยนยูไอคือวิคือยูสิมันเต็มสิมันเต็มยูไออย่างจังยังดามได้ยูไอพอต่อไปที่ยังดักไปทำบัตรทันจังกันนั้นดับเพื่อ UI button จังกันนั้นทำการเซลล์ตั้งยังบักไฟล์บ่อยเยอะชิมวยนั่งbrowser ยื่นหนังเคย button มวยดับ source app ได้ has style บ่อยซึ่งมันติด UI เฮ้เนี่ยคือยังบัน style มาวันท้ายน้องกะในท่าบ่อยยื่นอดดักในclass ในดับ property ให้ติดอยู่ท่า class บ่อย has style บ่อยซึ่งมันติด UI มาเต้เดี๋ยวไปยัง refresh pageเบียนังเตอร์ฮาร์ดิฟอลด์บอสเอทีเอ็มเออบัตเทนทอมดาจังไรนั้นคือจีจุ่มหนึ่งมือได้ยื่นกู้ได้ก่อนสำก้อจะได้คลาสยูไอบัตเทนลำเบียประกาศบัตเทนทีปีคือยื่นประกาศตามระยะเดียวยื่นบัตรใบตัวปลาเทคบัตเทนกับบ้านไอ้ยื่นคนละปลาคลาสเดียวมั่งให้ยื่นหาคลาสยูไอบัตเทนนั้นคือแบบบ้านดึกขณีให้ยื่นดาต้าโฟลโล่จากน้องการประกาศปีนั้นคือยังเพิ่มมวยหน้ากับบ้านเลยยังเพิ่มบัตรทันกับบ้านยังเปล่าเดียวกับบ้านเสียเยอะจากน้องการประกาศบัตรทันนั้นคือน้องการประกาศบัตรทันทอมดายังไอ้ปลาตาระเบียบหนังบ้านโอเคจังมาระเบียบเตี้ยยังมือท่าเนื้อเป็ดได้ยังคลิกวิ่งนี่នៅពេលដែលយើងប្រើអា UI button នេះយើងក៏យើងក៏សម្គាល់នូវភាពខុសគ្នារបស់វានៅពេលដែលយើងคลิกលើអានេះមួយនៅពេលយើងคลิกគឺយើងឃើញថាវាមានអាសមោរដាយវាបានដកចេញទេតោះយើងคลิกលើផ្ទៃសរធម្មតានេះវិញវាដកចេញតាមតែចំពោះយើងប្រើ deal យើងคลิกទៅគឺចេញធម្មតាគឺវាអត់អីទេវាអត់អីទេចឹងកន្លែងហ្នឹងយើងដើម្បីយើងអាចចត់ចំណាំលើវាបានតាមរយៈអានេះហ្នឹងនេះមួយប្រើ button មួយប្រើ deal អញ្ចឹងក្នុងករណីថាបើយើងអត់បើយើងចង់ឲ្យ click ទៅបាត់អាហ្នឹងយើងដូចជាប្រើ tab index ដាក់ទៀតជួយ tab index ស្មើនឹង0កន្លែងយើងប្រើ tab index ស្មើនឹង0អញ្ចឹងពេលហ្នឹងយើង click ទៅវាឡើងជាប់ហើយបាទចាំតិចវាជាប់តែអូខេអូខ្ញុំច្រឡំសុំទោសអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងប្រើនេះអាកន្លែង button នេះបើយើងចង់ឲ្យវា click ជាប់ដូចអា button នេះយើងប្រើ index tab index វាស្មើនឹង0ទៅគឺវាជាប់ដូចគ្នាហើយហេនេះវាមើលភាពខុសគ្នាមិញហ្នឹង follow យើង click ជាប់ទេចឹងឥឡូវវាคลิกជាប់ដូចគ្នាហ៎អញ្ចឹងបើយើងចង់ឲ្យវាអត់ជាប់យើងដូចជាដាក់ copy 0វាណាជាប់អញ្ចឹងក្នុងករណីហ្នឹង tab index គឺយើង apply បានជាមួយនឹង deal ជាមួយនឹង take deal យើងប្រើជាមួយនឹង take deal នៅពេលដែលយើងចង់ឲ្យវាคลิกទៅចេញឬក៏អត់ចេញវាជាប់សម្មោឬក៏អត់ជាប់សម្មោយើងអាច apply ជាមួយ tab index បានអញ្ចឹងជាទូទៅពីច្រើនឃើញគេប្រើជាមួយនឹង deal ដើម្បីបង្កើតពួកអី
Cái này dân bà cho mỗi điếu của dân mình phép nghi dù cho nó ca customize lửa bật thân dân dân ad tìm dụ every time. Nhưng khi được chấm nệnh mới nó dân có sống còn chẳng kế. Nhưng ai cũng nói về bàn cho nó phép. Dân nói thêm mình đạch nâng. Cái dân mà cho nói tiếp cái dân sắc xa từ lửa class bật thân tiết là bỏ bật thân. Chẳng nhầm xong thời gian bà cho mình một điếu. A class button in that cell. A dương và UI button. Chứ cái này dương và nắng nghị đăng nhá. Cái dương và UI button nó cứ ghi trên button thôi mà đái. Đã break line mới máu. Trên button thôi mà đái. Nếu bây giờ trong 3 button cell cứ bị hạn bên trong môi ta primary. Chứ bây giờ đã class primary nó mới cứ bằng này thay dương đầu bật thân và dương ở trên trên bật bật thân muối đại bên bên tầm rộng chỉ primary nhưng đang ấy primary cứ tầm bổng kì trên ngay tầm bổng kế của nơi khăn ông khá framework bootstrap vì ai bị chỉ trên bộ bài to người có bộ ai sẽ như ta và phép cái cầm nọt áo ấy nè này thì đã break line cho khách đạch bị khăn chẳng lời cầm nó thì chẳng dừng ọt mình chụp bành hà mùi cờ lờ nó này ngay khởi dừng ai bật thay em cờ lờ với bàn thiết dừng mẹ bàn đập bằng năng này chẳng dừng tâm mơ phép xanh tiết dừng đã khá UI bật thân đài máu anh nâng bởi dừng trong phở lẽ nạ tham vật thông xéo hay nâng cancel cho anh đã cancel máu này chẳng dừng bây giờ đã cancel dừng bạch từ dương bài từ tại add the class xây cái đấy dương còn đặt view UI bật thân thông đa máu mình đang trên là việc thông đa đang màu này này nên trong pool đại dương add thêm một class bật thái đang chỉ một năng trong bài toán tiết cứ dương mơ chỉ mùi nắng primary mình secondary mình chẳng phải dương bản score là primary ấy chẳng dương từ mơ là trip chiều class nên mình secondary mình secondary button chẳng nó bị biến trở nè hay dương phở chẳng cái này đã secondary chẳng viên chẳng bỏ không ai chẳng đi dùng dạy chẳng cao gầm nọt vì framework style mình mỗi cư dân cư tam dạng nhạc đại bác cao với gầm nọt bó ai chẳng một cái đã trong đặt secondary poor có home rồi có poor key với tam dương cầm nọ đây chúng ta không cả này nick cứ chơi cứ cầm nọ poor không mà rồi poor primary secondary trong poor primary cầm nọ poor hiện key trong đây này chứ dương chọn phở dương sinh lạnh mùi nắng cái dương phở mùi nắng rồi ok chẳng tại tên nuôi tiết cứ dân sắc xa tới lơ các đã animation tới lơ button và dưỡng dân thua em button và dưỡng nó bị dân đã mouse over rồi dân click tới ở bên miền animation chẳng nhân chập đang và cả điều mùi tới này nhân chập đang và cả điều mùi cực đáo nhân chập đang cả điều mùi cực đáo dân mình class đã UI nó phải cho bên animation thì đã UI animate thịt button trang máu tập một tiết dựng đặt thêm định ở phía smart năng zero ok chương phần năng lực năng lượng năng lực bây giờ đặt bật thân cho viên năng animation cả lại ta dùng này lấy cho dùng chương test step by step thôi nhưng phải cả điều mới tiết máu chắc điều mới cái điều cứ chỉ điều mới cái đầu nữa animation bật thân vào dương chương hội thoại tan dương nếu bây giờ dương bài hai kia tập bốn dương bài hai chỉ lệ cần nạp thả soi chúng ta nó bị được cái click tới đưa vào mark over tới viên trên hộp xài để mình animation điều phát in phát out của slide left slide right đó nè chẳng lại nó những đã class môi tới nhưng đã là visible content chẳng nó bị đại viết load tập bóng màu nhưng trong ở viết khơi kì chẳng nó bị những bug browser tập bóng màu nhưng trong ở khơi à xóa này giờ tao trong ở khơi ấy xe nghỉ còn tay nửa pi để cái click lưu vi
dương ở việc bà hai à so click được việc việc over là việc ở việc bà khơi ai xây chẳng nhận bậc cảm điều mùi tiện máu tại mình khá hidden content hidden content chẳng hạn nắng content này hidden content nắng chỉ content đại việc toàn bà hai mẹ đó bên là low page máu việc toàn bà hai content nắng máu ấy chẳng thời ca ở dương từ click việc việc bà hai máu chắc là bây bà hai trong nắng nhom bà hai nhờ đã chỉ rụt chó nhưng bà hai chỉ rụt chó nhưng bà class mũi mũi tha right arrow icon chẳng right arrow icon nắng vì còn là bà hai icon này nó biết là cái đã mau click là về tới à son nách vì nó bắt hay nó bị bà hai icon vậy lấy dương mượt ngọt nè chẳng nó cả này nick nhé dương over là về tới vì nó đầu chẳng bị button next tới gì right arrow mình bây giờ đặt left arrow bây giờ tới cho quay mình nè chẳng à hiện vì button icon nó vì nó miền khó xây hiện xây tiệt chẳng kể chẳng nó cao cầm đặt button vào vì chẳng cái này nó dương bạch tha trong bạch đặt icon này dương đã so có bán này lấy nhầm tha nhầm đã so chứ nhầm đã button chơi với nhá đã viên đặt trong máu đặc biệt over tác viên chơi nhà nè và nè dùng mình đây còn đặc biệt cho người ta kênh xa chứ nhầm đặt icon chẳng nè rồi chắc nó ngày cả này nó cứ chơi nhà vừa ta viên nó bán chắc trong phố ca đặt animation cứ dương bên phần nắng hay dương cho từ và tỏa tiếp cứ đặt label lại button chứ đặt label lại button ta nằm bấy đã làm bè lại bật thân ta dân của thơ mạch là dân đã break lại mỗi tấn okay. Chẳng nhóm trong ban lập bè để lập bè mỗi hai bật thân chẳng đồng bố dân thay bật cả điều chẳng được nông dân đáng ấy được nông ca bật cả thêm ở xì ấy cứ thử ca bật cả mất điều cứ chỉ là đau một trên complete cứ chập đam cho mọi người tìm chuột class để private với cứ UI tổng tiếp bây giờ trong ban button chỉ là label ví dụ anh đang dùng chăm mọi luôn ấy chứ cái này dùng trong ban button animation là UI animated button trong ban button cho mọi mình label là UI label button nè cho mình vì đã tạm định bị dân dạy chứ không phải đã thay bên đẩy máu mà nó sâu máu của dân trong là vì nếu bây giờ dùng click tới vì chọc à xong màu nền viên nắng tổng mà tiết dùng đặt và cắt đều mùi tiết hai dùng viên class mỗi chung một hai UI button này giờ này đó chưa class đọc mê chứ nếu bây giờ dùng cắt và phần nắng viên toàn mình button màu dưới này nhưng thật và cắt đều tiết bây và cắt button mùi chẳng dùng và cắt button mùi đại khả năng button nắng nhằm trong đã lấy đặt logo được có so sẽ dưới này lấy dùng thay đặt logo trong hòa so cho đã là I class UI per icon trong per hat button cho hat icon trong hat button hat icon hỏi dương trong là via phát tọa máu bên mình là so like cho bạn đấu với so mà so like chẳng là mình là so like mối này tọa mà tiết anh ấy dùng bàn bật thân mùi này chắc phải tọa bị dùng bàn bật thân hay dùng trong ở cái bài bật thân mình lập bè mùi tiết ta kê lại cái mảng này mảng này chắc nè chắc dùng bậc cả điều a class máu dùng bậc cả a class máu a take tọa mà tiết class vía chmu ấy class vía chmu tha ui basic là bè cứ bậc cao là bè thông đa cho là bè nó như là người và to nó mình khỏi khỏi tiện chứ không phải lại nâng nên đã ai kê nên đã đập bọn lại máu ok sẵn ta thì phải mà chẳng vì nó như là bàn bật thân môi ní để mình chọn cho môi là bè chọc năng nấy kia là bè là bật thân ok cứ bàn bật thân chứng là nó kêu ta bật thân đại chọn chỉ muốn là bè nhưng có ai bật time style mà chỉ muốn ở vì bàn đấy chứng là dân xa từ mưa
đầu thì càng vì một mà lập bé nó một hàng sẽ vinh chuyển đổi một hàng sẽ đam vinh chẳng chỉ default với lập bé cứ được hàng sẽ đam anh ấy anh ấy bật thần chẳng dừng chọn lại lập bé mà được hàng cho vinh vinh nhưng anh đổi bàn chẳng có lại nắng nhưng anh đã viết tha right button right chắc các bạn này anh ta viết default nên default cho mạnh đã các bạn này chẳng dừng chọn đã left và nhà lâu cho thà dừng chọn bán button mới để được hàng cho vinh chẳng điếu class UI left label button enter một bộ máu chẳng to mất tiết dương thơ bậc cao lập bè mùi chẳng muốn nói như trong ba là lập bè này đáng nhận đạt lập bè nước hồn nè và tổng hai mình lập bè mình tay trong ban lập bè một trên nhập cả lập bè một máu nhập đặt class UI basic level A máu em đặt tha people buồn rồi chúng ta hãy nhìn bật cả bật thân mà đầu điếu nó cả bật cả bật thân class UI bật thân hãy đặt cho môi kì đặt cho môi tha like đẹp á mình đặt cho môi tha like đẹp máu trên những bàn bật thân mùi hói để các bật thân nắng và dương trong bàn icon tiết dương đã icon máu đây thì là vì họ đã đã phân năng sẵn chẳng là đã phân năng sẵn cứ tranh máu cứ dọn bên icon đoàn này kể bộ ấy dọn bàn đã icon này vì chẳng bởi sân chỉ dương trong bàn icon là nó nhân đã icon màu nè ok dương phở ai thạch máu class complete class đọc vào class hai cái màu này hát icon này chẳng cái bàn bè đồ màu này chúng tôi like chúng tôi đấy nữa này và tiếp tiếp bây giờ trong ban style ấy sẽ dựng thêm rất là nặng vì ở mình chỉ bằng hai thế để tham dương trong ban mà lập bè cho vay lập bè đam bật tông cho vay bật tông đam ấy dương ai đồ ban tam chất tròn và dương này nè đi trong cả này dương khơi chẳng nè trong trong video nó dương sắc xa và nó dương đang chụp nên nữ hiện bật active clap bật thân sen chỉ chờ anh tiện anh ta dương có mọi thoát video về về trên dương và nắng sẵn hai trăm dương đang bật to được video khỏi tiện.